asle khwa nyunga mi yuliso dush usun jama mi yiwa yama sakwa ti kwa mama mi jama gfulango ngao yuti quality kwa timiti mi kwa yama yuliso shibo yuliso times liso dush be pute bu pute kwa jo bu flata usun yu jama mi yiwa yama ti kwa mana ni sakwa ti kwa makliwa ngao yu sakwa ti kwa dush usun jama mi yiwa yama na ni nyetun tsunye ko hi hama chonya ta puta mi kabu ti chukwa mu nam tukho kha tu ma kwa tiama chumu vutsu de ti yung wa mu pe te de gwa liama nga wa ti mana ni yo dush usun jama mi yiwa yama sakwa ti kwa ma nga wa atiza nga mi yu ye tia subu na ni ma te de kliama lumalo mangulu tama kwa masenye sukwa bitele lesho glani yiwa akkachi ngjufulalo bi lesho gso yijasovuli bema gfulalo temana ni lisozu utiaso ajili jamami tawaliama tishinga sunye amkwache mkemele kwa shasovo tomo satsuyude tele lachadu fuza tele lesho gwaliama ngawa yuliso dushu liso times to mama na ni mine dushu te yuliso ngwa bi ubala nama liso to bi ngoshingu jete shafama bi zumula nama liso voti yubi tiyo jaku ninu lekola nama mite ngono moko siko mati jikwa bi nilu set tiama ngalo chego lumwanye yinyegle segla swajete akushamwa